Comisión de Auscultación. Comparezco ante ustedes para manifestar mi total apoyo a la candidatura de la doctora Lilia Cedillo Ramírez para ocupar la rectoría durante el periodo 2021-2025. Lo anterior, en virtud de sus logros y trayectoria universitaria, mismos que son de todos conocidos, pero sobre todo porque verdaderamente le tiene amor a la universidad, el cual se puso claramente de manifiesto en las semanas pasadas, donde actuó con respeto, con prudencia, con sencillez, con estricto apego a las normas. Y eso solo lo hace un verdadero universitario como ella.